Hoy hacemos un girasol eterno con un toque único. Mira el tutorial completo para descubrir una técnica diferente de pétalos que hará que tus flores resalten del resto. Toma una pieza de cinta amarilla. Con el lado opaco hacia arriba, doblar formando una V. Pase el lado derecho hacia atrás. Tiene forma de una casita invertida. Gira el trabajo. En esta parte, doble el lado derecho hacia el centro y dobla el lado izquierdo colocándolo por encima del derecho. Sujeta con las pinzas. Pasa el calor del fuego. Presionar para que pegue bien. En total son 16 pétalos. Toma una pieza de cinta marrón. Con su lado opaco hacia arriba, aplica silicona. Doblar y pegar. Repite lo mismo con el resto de la cinta. Por el lado de su doblez, hacer pequeños cortes en todo lo largo de la cinta. Aplica silicona por debajo de los cortes. Enrollar. Repite lo mismo con el resto de la tira. Toma el pétalo 1, aplica silicona en su parte inferior. Pegar en el borde del centro marrón. El pétalo 2 va al lado del pétalo 1. Repite el mismo procedimiento hasta completar los 8 pétalos. Aplica silicona en el pétalo 1. Colocarlo en medio de 2 pétalos anteriores. El pétalo 2 va al lado del pétalo 1 y en medio de 2 pétalos anteriores. Repite lo mismo hasta completar los 8 pétalos. Pegar el accesorio del paliglobo en el centro marrón. Haremos los sépalos. Toma una pieza de cinta verde, doblar en 2. Cortar con la forma de una hojita completa. Salen 2.
Sella el borde con el fuego. En total son 16 sépalos. Toma un sépalo. Aplica silicona en su parte opaca. Pegar sobre el accesorio verde. Repite lo mismo hasta rodear el accesorio. Toma un sépalo y con el calor del fuego darle forma. Aplica silicona en su parte opaca. Pegar sobre los pétalos anteriores. Inserta el paliglobo. Haremos las hojas. Toma 2 piezas de cinta verde. Unirlos cara a cara por su lado satinado. Cortar con la forma de la mitad de una hoja. Sella el borde con el fuego. Hacer pellizcos para darle forma. Y marcar las nervaduras. Unir sus puntas con silicona. Aplica un hilo de silicona. Pegar el alambre y la otra mitad de la hoja. Forra el alambre con cinta floral. Finalmente, forrar el paliglobo con cinta floral. Y agregar las 2 hojas. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!